Bheil fhios agad gur e aon de na rudan iongantach mu dheidhinn, gun robh e cho fileanta sa Bheurla, ged nach b' e a' chiad cànan a bh' aige. Agus gun robh e a' sgrìobhadh bàrdachd agus rosg, agus gun robh e a' cosnadh cliù leis an dà chuid a bha sin. Agus bha rud na b' iongantaiche na sin ann, bho àm gu àm, bha e a' sgrìobhadh an aon chuspair ann an Gàidhlig agus ann am Beurla. Agus gheibheadh tu mar gum biodh e toirt diofar shùil air an aon chuspair a rèir dè an cànan anns an robh e ga sgrìobhadh, mar gum biodh dìreach alter ego aige. Agus gun robh tuigse aige anns a' Bheurla, 's math feallsanachd, gun tigeadh iad chun an aon chuspair bho dhiofar thaobh, sin taobh eile. Ach tha e cuideachd a' dèanamh tensions na bheatha. Agus tha eachdraidh nan Gàidheal cuideachd, bhruidhinn sinn air na fuadaichean mar-thà. Agus tha sin a' tighinn a-steach dhan sgrìobhadh aige, agus a' bhuaidh a bh' aige sin air an t-sluagh an seo, agus an t-sùil a bh' acasan air na fuadaichean. Agus gur math an fheadhainn a dh'fhalbh, feadhainn aca cha b' ann air a' fuadach a bha iad, dh'fhalbh iad leotha fhèin. Agus gur math nach b' ann anns an aon dòigh a bha iadsan a' coimhead ris na thachair ann an eachdraidh idir.